Bismillah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi salafuna shalih wa ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadinil amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimina wal muslimat. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. La ilaha illallah, la raziqa illa illallah, ar-raziqu kulli syai'in. Tiada yang memberi rezeki, hanya Allah ialah yang memberi rezeki bagi tiap-tiap makhluk. La muhyi illallah, al-muhyi kulli syai'in. Tiada yang menghidupkan, hanya Allah ialah yang menghidupkan. La mumita illal mumitu kulli syai'in. Tiada yang mematikan, hanya Allah ialah yang mematikan. Habib Utsman Betawi kembali mengajarkan kepada kita untuk memperbaharui iman. Agar iman kita ini menjadi baik, iman kita menjadi sempurna, yaitu dengan jalan kita berzikir kepada Allah, dengan jalan hati kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah." Jar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jaddidu imanakum." Perbaharui iman kalian. Iman kalian itu diperhatikan. Iman kalian dibagusi supaya iman kalian itu kada rusak, supaya iman kalian tetap sempurna sebagai orang yang berkeyakinan, meyakini bahwa Allah lah segala-galanya. Rasulullah menyuruh kita memperbaharui iman, karena iman kita ini kada nang kaya iman malaikat. Iman kita kada kaya iman nabi dan rasul. Iman kita ini yazid wa yanqus. Iman kita ini kadang-kadang bertambah, kadang-kadang berkurang. Nah, nang bahaya ini, iman kita ini kita biarkan dalam keadaan kurang tarus, menurun. Jadi iman kita ni kada nang kaya malaikat. Kalau malaikat, mereka la ya'sunallaha. Mereka itu tidak pernah ingkar kepada Allah, tidak pernah maksiat kepada Allah. Itu malaikat. Bila mereka disuruh untuk bertasbih, maka bertasbihlah mereka sampai hari kiamat. Disuruh mereka itu sujud kepada Allah, maka sujudlah mereka. Nah, ada kita ini disuruh sujud menyembah kepada Allah dalam sehari semalam lima waktu. Itu gin bisa kauyuhan. Bisa kauyuhan. Kauyuhan, uyuh-uyuh awak, ya kena-kena manggawi, ya alhamdulillah jua. Kauyuhan, kauyuhan, drop langsung imannya. Lalu kada tagawi. Nah. Jadi malaikat itu tidak pernah membahas apa nang Allah suruh. Itu malaikat. Kita kada kawa. Kada kawa kaya malaikat tu nah maksudnya. Nya sujud aja. Adalah kita sujud aja, kada ada lah. Kada ada. Atau misalnya batasbih aja, kada ada. Nah, oleh karena itu, dari segi gawian, ya kan, kita ini kada kawa kaya malaikat itu. Nah, tetapi kita umat Rasulullah ini, bilanya kita, iman kita ini kita jaga, kita pelihara, kita perbaharui iman kita, maka niscaya amal perbuatan kita insya Allah melebihi nilainya daripada malaikat. Dengan apa kita memperbaharui iman? Biqauli la ilaha illallah, jar Nabi. Hei, iman kalian diperbaharui, disadari, dibersihi, disempurnakan dengan apa? Dengan kalimah la ilaha illallah. Nah, ini kita amalkan. Contoh kita mengamalkan la raziqa illallah. Tiada yang memberi rezeki lain daripada Allah. Bagi apa? Bagi sekalian makhluknya. Jadi sebarataan makhluk di alam dunia ini nang memberi rezekinya Allah. Nah, ini kita yakini dulu. Nang memberi rezeki lawan kita ni Allah, bukan nang lain. Nang lain ini, ya kah, manusia itu hanya sebab. Manusia hanya perantara. Perantara aja, sebab aja. Nah, ketika manusia, makhluk, mereka kada membari lawan kita, kada maunjuki lawan kita, kada berbuat baik lawan kita, hendaklah di dalam hati kita itu segala macam pemberian-pemberian daripada makhluk berupa kenikmatan, rezeki, gawian, dan lain sebagainya, itu seberataan adalah Allah nang memberi. Makhluk itu sebabnya aja. Nah, insya Allah kita ini, hati kita ini insya Allah lapang. Insya Allah hati kita nyaman. Dan insya Allah hati kita ini kada baharap banyak lawan makhluk, lawan manusia. Karena lain manusia nang membari kita. Allah nang memberi rezeki lawan kita melalui makhluknya, melalui makhluknya, hambanya. Nah, lalu kita di sini ada namanya Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada ngarannya usaha ikhtiar. Bausaha kita, bagawi kita, kaluar pada rumah kita. Nah, cuma kita waktu kita bagawi, kaluar pada rumah, ya kan, mencari rezeki nih, menuntut nang diberikan oleh Allah, nang dibagikan oleh Allah, tapi hati kita baingat, sekuat apapun, ya kan, sekuat apapun kita, segigih apapun kita untuk mendapatkan rezeki nang dari Allah, kalau Allah kada maunjuki, kada datang kepada kita. Amunnya Allah maunjuki, pasti datang wadah kita. Nah, lewatnya lawan makhluk, lawan manusia. Mustahil Tuhan maunjuk langsung. Karena Allah kada baikung. Nah, cuma sifat Allah, Rahman Rahimnya, Allah yang Ar-Razzaq, Allah yang memberi rezeki, itu nampak di hambanya. Nah, lalu ada hadis Nabi, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Siapa kada berterima kasih lawan manusia, sama kada berterima kasih lawan Allah. Nah, ini hadis Nabi. Itu maksudnya, siapa kada berterima kasih lawan manusia atas kebaikan-kebaikan manusia, ya kah? Baik kawan, keluarga, atau misalnya pian, Bu ai, laki berbuat baik lawan pian, sekecil apapun, sebesar apapun, mesti pian hargai. Nah, ini jadi bilanya bebinian tuh, kada tahu bebinian perempuan, kada tahu perempuan wanita. Nabi menyebutkan di dalam hadis-hadis Nabi itu banyak Nabi menyebut imra'atun, yaitu perempuan. Maksudnya apa? Maksudnya bini. Siapa jua jar Nabi seorang perempuan. Nah, itu tuh. Yang seorang perempuan, seorang istri itu kadada menganggap satu pun kebaikan, ya kah, dari lakinya. Ini nang bahaya nang kaini nih, Bib ai, nang bahaya nih lah, nang bini beduit. Nang bini beduit, Bib ai, atau nang mengikuti duit. Bini nang beduit, bini nang begajih, bini nang begawi jua. Ini tantangan. Nang laki begawi, nang bini begawi. Ini masih kada apa-apa lagi. Nang ngalih itu, nang bini begawi, nang laki nganggur setumat. Atau misalnya taganal gajih bini pada gajih laki. Tabanyak penghasilan bini pada penghasilan laki. Ini bahaya ini. Sabatik ja bini itu baucap, "Ikam ni abahnya ai, kanya kada aku," jar. Kada masuk surga binian tu. Nah, narit surang. Jadi jangan pula sekecil apapun kebaikan laki itu dihargai, diingat. Kenapa? Karena zahir di laki itu Allah. Nah, itu tuh. Jadi mesti pinandu kita. Jangan. Kalau hadis Nabi itu kada mencium bau surga, iya kada masuk surga. Kada mencium bau surga, iya kada masuk surga. Atau misalnya nang lakiannya ni awak aja, bawa awak aja. Ada hadis Nabi kayak itu. Jadi jangan banar. Setinggi-tinggi kedudukan bebinian, perempuan itu tetap di bawah. Ya kalo lah. Nah. Itu Quran, ya kalo, kada napa-apa. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Nah. Lakian itu, laki itu adalah pemimpin. Pemimpin. Pemimpin, pimpinan, ya kan? Di dalam rumah tangganya, memimpin anak, memimpin bini. Jadi nang ngaran pimpinan, ngaran pimpinan nih mesti dipatuhi. Mesti dipatuhi, dihormati, dimuliakan. Manu hadis-hadis Nabi itu banyak banar. Ya kah? Banyak banar. Bebinian tuh paling nyaman. Bebinian paling nyaman masuk surga. Masuk nerakanya lakas jua. Dan paling banyak. Rasulullah ketika Isra Mi'raj, ya kalo, nah rancak dikisahkan itu. Ketika Isra Mi'raj, Rasulullah masuk melihat ke dalam neraka, banyak bebinian, paling banyak bebinian. Dalam surga banyak jua, cuma di neraka ini lebih banyak, Bib ai. Lalu Rasulullah ini betakun, "Wahai Jibril, di surga tadi alhamdulillah banyak bebinian. Himung aku," jar Nabi. "Aku kira di neraka ini kada banyak. Sekalinya banyak lagi." Lalu ditakuni, "Kenapa garang kesalahannya?" Kada sembahyang kah? Oh, sembahyang banar. Kada puasa kah? Puasa. Jaka ibarat bahaji, bahaji. Ibarat baumrah, baumrah. Ibarat bazakat, bazakat. Napa? Menyukuri nikmat Allah. Menyukuri nikmat Allah. Dari segi apa? Ibadah. Bah, kenapa jar Nabi jadi banyak banar ke neraka itu, kenapa? Sebuting aja. Nang pertama, kesimpulannya sebuting, padahal dua. Yang pertama, inya di hadapan lakinya itu, ya kah, dalam keadaan muka yang, apa ngarannya bahasa kita tuh, merangut. Berarti benci. Benci, muar, marah pada lakinya. Kada baik lawan laki. Kada hormat lawan laki. Nang kedua, nang bini ini memandang kepada diri lakinya itu tidak ada kebaikan sedikit pun di diri lakinya itu. Gara-gara, nah ini gara-garanya nih, Bib ai. Gara-gara ada sebuting nang kesalahan laki nih, dan itu apa sambatannya tuh? Hilap kah? Nah, hilap. Nya kebiasaan hilap jar. Nah, itu. Hilap. Bebinian tuh kaya itu jua rajin. Anak tiga lima sudah, ya Allah lah. Kada ingat baubat, batianan hilap jar. Nah. Hilap. Hilap. Padahal kada hilap kada itu. Dasar bebujuran jua ai. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan keluarga kita, anak, ya kan, bini kita, soleh solehah barataan. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi kadada nang memberi rezeki lain pada Allah. Hati kita. Jadi jangan merasa maungkosi, jangan merasa memberi. Itu dalam hati kita. Kemudian yang kedua, bila Allah memberikan rezeki kepada kita nang lebih, hendaklah rezeki nang diberikan oleh Allah kepada kita, ya kah, bisa-bisa untuk berbagi. Artinya apa? Jangan pamalar. Jangan pamalar. Yang utama diberi siapa? Keluarga yang terdekat dengan kita. Umpama kita ada rezeki nang lebih, nang kita beri yang utama apa? Aqaribukum, yaitu orang nang paling dekat dengan kamu. Siapa? Bila ada mama dan abah, mama dan abah utamakan. Jangan lawan urang. Lawan urang. Jangan. Dengan orang nang terdekat dengan kita, mama, abah, kemudian dangsanak, kemudian siapa lagi? Keluarga-keluarga kita. Itu nang terdekat. Setelah itu, ya kah? Setelah itu baru dengan orang-orang nang fakir dan miskin. Kemudian siapa lagi? Orang-orang yang mereka itu dekat dengan kita. Ya, kawan misalnya. Nah, itu nang diutamakan. Agama kita menyuruh demikian. Jangan sampai kita terlalu baik dengan orang lain, nah, dengan keluarga, dengan orang yang terdekat dengan kita, kita jauh berbuat baik dengan mereka. Nah, itu berbagi ngarannya. Menyukuri nang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian yang ketiga, kalau kita yakin rezeki itu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hendaklah kita itu di dalam hati kita, untuk hati ini senantiasa tergantung, terpaut hati kita dalam urusan rezeki ini, jangan ka lain. Pokoknya Allah tu pang. Pokoknya Allah. Ini contoh. Ini di wadah Habib kadada wadai. Nah, itu. Nah, ini perantaranya ulunnya kalau perantara aja. Perantara aja. Sidin bediam aja. Sidin bediam aja. Ini perantaranya ulun, ulun unjuki roti nah. Nah, ini Bib. Nah, empat buting. Empat buting rotinya. Amun rajaki sidin sampai tu. Binya rajaki sidin, bilanya ada qada Allah, takdir Allah, rajaki sidin, banyu sudah ada, sidin minum. Wadai pang, roti ada. Amun sidin kuyak, dimakan sidin, tu rajaki sidin sampai ngarannya. Amun ini balum lagi. Cuma baparak aja hanyar. Baparak aja hanyar. Nah, kemudian la muhyi, tiada yang menghidupkan selain daripada Allah. Jadi nang menghidupakan kita ini Allah. Nah, apa semalam? Hati kita ini senantiasa bagantung, bapaut, batawakal lawan nang hidup. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Hendaklah hati kamu itu senantiasa bergantung, baingkut lawan siapa? Lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lawan manusia. Bilanya lawan manusia, kita akan kesusahan. Bilanya lawan manusia, kita akan sakit hati. Susahan kita. Kenapa? Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Bertawakal olehmu hatimu, berserah olehmu hatimu kepada siapa? 'Alal hayyil ladzi, atas Allah yang maha hidup, la yamut, yang tidak bisa mati. Nah, jadi hati kita ini lawan Allah. Hati kita jangan lawan makhluk, jangan lawan kesehatan, jangan lawan harta. Ini tiga ini jangan. Jangan lawan harta, jangan lawan diri, jangan lawan makhluk. Lawan Allah. Bilanya kita nang tiga ini, ini adalah tawakal jahilin. Kata Hatim Al-Asam, ini adalah tawakal orang nang jahil, orang nang bodoh, orang nang kada kenal kepada Allah. Lawan diri, jangan pegang lawan diri. Diri itu apa? Nafs, diri. Ya, kita ini manusia. Bini itu diri jua, makhluk. Bini makhluk, laki makhluk, anak makhluk, kawan makhluk. Itu kada kawa kita bepegang lawan itu, kada kawa. Hati kita ini lawan Allah. Hati kita lawan Allah. Nah, kemudian kita ini kada kawa sorongan. Hidup di dunia nih mesti ada nang mengawani, ya kah? Mesti ada nang membantu dalam kehidupan kita. Cuma hati kita tuh tatap lawan Allah. Hati kita tatap lawan Allah. Jangan lawan nang lain. Manusia ini jadi kada kawa dipegangi, ya kah, dalam hati kita nih, tawakalnya. Napa? Manusia ini bisa mati. Manusia bisa mati. Manusia bisa mati. Walaupun inya lagi hidup, umpama nih lah, membantu kita, menolong kita, melayani kita. Umpama dalam rumah tangga nih, Bu ai. Laki begawi, ya kalo lo, mencariakan nafkah, mencariakan biaya, mencariakan duit dengan begawi, bausaha, masing-masing profesinya. Nang bini ini tatap hatinya tuh lawan Allah. Hati tuh tatap lawan Allah. Dalam urusan apa? Dalam urusan memelihara inya, kemudian memberi rezeki lawan inya melalui laki tadi, hatinya tatap lawan Allah. Hatinya tetap lawan Allah. Kenapa jadi disuruh lawan Allah? Karena di saat umpama seorang perempuan, seorang istri itu nah, umpama bisi anak dua, dua anak, meninggal nang laki, nang laki meninggal, nang bini ini tugasnya di rumah aja, maanui anak, hilang laki tadi, kadada lagi. Nang menjaganya, nang memeliharanya, kemudian nang apa ngarannya, maulanjai, mencari nafkah, lain sebagainya, kadada lagi. Kemana bebinian nih bengkot? Ini hati lah. Jangan bengkot lain. Hati. Hati itu kada lain lawan Allah. Hati itu lawan Allah. Jangan pemandian ya Allah. Menangis banar ya Allah. Menangis banar laki mati. Menangis banar. Jurang kanapa lo jadi mati menangis banar? Nah, kada menangis laki unda jar. Kenapa? Nang pemandian tu jar ampun siapa jar. Handak lawan pemandian haja tu, pai. Payah banar ini. Jadi munnya bebinian tu lah umpama ditinggalakan laki, meninggal nang laki nih. Hatinya itu munnya lawan Allah, insya Allah lapangnya, nyaman. Karena inya yakin nang mahidupi inya tu Allah, jadinya lain laki lain. Nang mambari rezeki tu Allah, jadinya lain laki. Biar lakiku kadada, jadinya Allah tetap menjamin rezekiku. Nah, ini mantap ini. Lalu hatinya tu nang disenangakan Tuhan, dibahagiaakan Tuhan hatinya. Dilapangkan Tuhan hatinya. Kemudian orang nang hatinya lawan Allah, kada lawan makhluk, lawan manusia, insya Allah orang itu akan dibuangkan oleh Allah sifat katamakan di dalam hatinya. Sifat toma tu kadada. Nah. Sifat toma. Toma itu apa? Mengharap-harap kebaikan manusia, mengharap-harap pemberian manusia. Nah, itu bahayanya. Bilanya hati kita ini kada lawan Allah, ya sudah. Maka yang ini nih apa? Menyedihakan lawan hati. Nah, menyedihakan lawan hati. Maulah hati kita kada nyaman. Kalau bahasa wahini napa ngarannya? Lalu hati tu galau, Maldi ai. Maharap-harap nang kada pasti. Ya kalo. Manusia ni bisa kadada, ya kalo, bisa kadada manusia nih. Jadi kada kawa kita piruhuti itu, kada kawa kita kacak sebenar-benar tu, kada kawa manusia ini. Manusia tu bisa kada baduit, ya kalo. Kita nih bisa kada baduit, bisa garing, bisa uyuh, bisa kadada. Jadi kada kawa kita. Hati kita lawan Allah. La mumita, kadada yang mamatiakan lain pada Allah. Kita misalnya bersepeda atau bakandaraan mulai sini nah, keluar di gang di situ, jalan situ. Apa ngarannya? Diranjah anu, truk kah misalnya, atau teranjah mobil kah, atau umpama kita meninggal, kita dalam keadaan sebabnya garing, misalnya garing kita, hati kita itu orang garing, garingnya sebabnya apa? Nah, macam-macam. Ya kalo, ada nang umpama kana penyakit misalnya, ya kalo, ginjal kah, kemudian apa lagi, jantung kah, kemudian nang kaya apa, tipes kah, pokoknya penyakit-penyakit nang di awak kita nih, umpama meninggal orang itu, itu sebab aja. Tetap di dalam hati kita ini, ya kah, bukan jantung itu, ya kah, jantung, penyakit jantung kalo misalnya, ya kalo lah, itu nang mematiakan, lain. Atau orang tu meninggal dunia gara-gara apa misalnya, gara-gara gula darah, kancing manis. Nah, kancing manis. Padahal kancing tu kada berasa lagi, pe. Kancing kah kencing kah? Apa sebenarnya? Kencing. Kencing jadi, pe. Ulun kancing. Kencing. Ulun nah salah sambat. Kancing, kalau kancing tu kada berasa. Kancing manis misalnya kan. Meninggal orang nih. Jadi lain kancing manis itu nang mamatiakan. Nah, tetap nang mumit nang mamatiakan tu Allah. Kemudian apa lagi? Darah tinggi, stroke. Itu sebab aja. Sebab aja. Jadi nang ngaran sebab, ya kah, itu jangan diangkat ke permukaan. Jadi dalam hati kita tuh tetap si A meninggal gara-gara apa, misalnya stroke, oh lain, Allah nang mematikan, itu sebab aja. Nah, itu hati kita tuh. Nah, itu pertama, keyakinan apapun, ya kah, nang mematikan kita, mematikan seseorang, itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan memadahakan nang lain. Itu sebab aja. Setiap sebab itu kada memberi bekas. Tetap nang memberi bakas itu apa? Fi'lullah. Nah, perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian yang kedua, bila kita meyakini bahwa nang mematikan itu Allah, yakin kita nang mematikan, nang maambili kita kena Allah. Bila kita datang, Maldi ai, berarti ada nang maambili kena bulik. Siapa nang maambili kita, nang mamatiakan kita? Allah. Allah. Nah, jadi jar ulama tauhid, kita ini jangan takutan mati. Jangan takutan mati. Jadi jar Imam Ghazali nih, Bib ai, kenapa kita nih jar kadang-kadang nda jar anu takutan anu mati nih, kenapa? Aturannya inya tuh kada usah baucap kaitu tuh, takutan mati, apa ngarannya lagi, takutan mati tadi. Kenapa? Karena inya memang sangu di sana tuh kada banyak, kadada. Amun urang bekal banyak sudah di sana, sangu banyak, kada apa-apa. Kada apa-apa mati. Sangu sudah ada. Bekal di sana tuh sudah ada. Jadi kada perlu takutan. Nah, jadi takutan jangan apa, mati jangan takutan. Kenapa? Karena nang mematiakan itu Allah jua. Nang mahidupakan kita ni Allah, nang mamatiakan kita ni Allah jua. Jadi jangan takutan mati. Bilanya takutan, kena sakit kita mati. Takutan, arti takutan tu kan kada handak. Bilanya kada handak tu dikarasi urang. Jadi Imam Ghazali, bilanya kita ini kada handak mati, hati nih, nafsu nih, kada handak mati, kena dikarasi urang. Kada handak mati, kenapa? Kada handak bapisah lawan dunia, lawan keindahan dunia, karamian dunia. Kada handak bapisah, itu dikarasi urang kena. Nyaman lah dikarasi tu? Kada nyaman. Lawan perlu kita ketahui, perlu kita ketahui, kita ingat-ingat, kita saling mengingatkan, fadzakir fa inna dzikra tanfa'u lil mu'minin. Saling mengingatkan bagi orang beriman itu bermanfaat. Kehidupan kita di dunia ini bukan nang sebenarnya. Kehidupan kita nang sebenarnya kena di akhirat. Di akhirat nang sebujurannya tu nah, kehidupan kita nang kekal, nang abadi, kenikmatannya itu di akhirat kena. Kalau di dunia ini sifatnya sementara aja, satumat di dunia ini. Kenikmatannya kada lawas, kada kekal. Contoh kaya kita minum kopi. Nah, kaya minum kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, hanya minum. Sip, minum dah. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmatnya tuh inggan mana yo? Inggan butuh sini ja, butuh rakungan. Inggan sini ja mal dia, dan tenggorokan ini ja. Senyaman apapun minuman nang kita minum, makanan nang lezat luar biasa, nang larang, nang mahal, inggan sini ja. Inilah gambaran dunia. Gambaran dunia. Jadi setumat haja di dunia ini kada lawas. Kanapa jadi kada lawas? Karena hakikatnya dunia ini bukan alam kita nang sebenarnya. Karena nang sebenarnya gasan kita badiam, nang kekal, kenikmatannya nang kada hilang, kada habis, itu di akhirat kena. Nah, jelas dalam Quran, "Walal akhiratu khairum wa abqa." Nah, di akhirat kena kekal kita, lawas sana. Makanya kalau orang-orang soleh, orang-orang beriman, orang-orang wali, nah, mereka kalaunya sudah meninggal ini, bah, apalagi nya tahu sudah nang meninggal, handak mana balakas tu, handak mana balakas. Kenapa jadi handak lakas? Karena alam dunia ini, ini bukan nang hakikat nang sebenarnya gasan kita bediam, kada. Nah, akhirat sana kena. Nah, kenapa mereka orang-orang saleh, para nabi, para rasul, para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka itu handak banar, mereka itu balakas. Bilanya meninggal tuh, handak mana balakas, saraba-rabanya anu balakas. Lajui mandii, lajui bajui, kapani, lajui sembahyangkan, lajui kubur aku. Kenapa? Oh, handak banar sudah dalam keadaan bersih dan suci, jasad dan roh ini apa? Bertemu dengan kekasihnya. Handak mana badapat? Nah, ada pang amalan jalan tu lah di antara supaya kita ini, bilanya kita mun handak meninggal dunia ini nyaman, lapang, itu kita harap nih lah. Nang mahidupakan kita ni Allah, nang mamatiakan kita ni Allah, yakin ini nah. Kemudian hati kita nih, hati kita nih, hati kita ini mesti ada nang banyak kita ganang. Nah, kita nih handak badapat, handak mana badapat. Hati kita ini mesti banyak-banyak mengganang. Itu, ini sebahagian thariqah, jalan orang-orang saleh nang mereka itu supaya bilanya meninggal dunia ini nyaman. Itu di antaranya banyak-banyak hati kita ini mengganang, maingatakan. Nang diganang, nang diingatakan ini adalah sebenarnya adalah orang nang baikan banar lawan kita. Baikan banar lawan kita. Nah, kalau dalam bab bahasa kitab tuh ngarannya mahabbatullah, cinta lawan Allah. Nang kedua mahabbatur Rasul, cinta lawan Rasulullah. Dalam seharian semalaman, dalam seharian semalaman 24 jam, amunnya kita ini handak roh kita ini kena nyaman keluar, karena abah roh itu adalah Rasulullah. Ana abul arwah, jar Nabi. Aku, jar Nabi, adalah bapak sekalian roh. Kalau Rasulullah itu bapak segala roh, berarti kita umatnya ini anaknya, anak roh. Anak roh. Nah, jadi roh kita ini supaya nyaman keluar, kada ditarik urang, kada dihanggus urang, dengan lemah lembut roh kita ini keluar, seakan-akan kita selajur nang kaya guring, meninggalnya nyaman. Disebut dengan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Minimal dalam seharian semalaman ini, minimal banar lah sakali barang. Minimal banar sakali barang. Karena kita ini kadang-kadang muntung maucap, hati itu bisa ke mana kah? Kaitu minimal, minimal sakali barang. Napa yo? Maingatakan di hati ini nah, dikiau Nabi itu, Nabi itu dikiau. Nabi itu dikiau. Mungkin kalau kita bersalawat tuh kan rancak aja, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Muntung bersalawat mungkin otaknya ke mana kan? Atau hati. Waktu bersalawat nang paling bagus banar, waktu bersalawat tuh apa? Muntung sallallahu ala Muhammad atau Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, hati ini keganang lawan Nabi, ya Rasulullah. Ingat lawan Nabi, kemuliaan Nabi, kebesaran Nabi, keelokan Nabi. Nah, ini. Itu munnya kawa minimal apa, sakali barang seharian semalaman 24 jam ni nah. Kalau ai kita umpama banyak nang dipikirakan, banyak nang diingatakan Nabi ini nah, kada tapi diingatakan sakali barang. Dalam sembahyang tuh ya tuh kada ingat jua. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, menyambat banar ai. Allahumma shalli ala Muhammad nyambat aja. Kada ada hati itu pina konek, hati itu pikiran. Nah, ini nah. Bilanya kita tahiyat awal atau tahiyat akhir, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Bilanya pian maucap assalamu alaika, hati pian, pikiran pian dirasaakan, dihadirakan, yakin apa Rasulullah ada di hadapan pian waktu tahiyat awal atau tahiyat akhir. Kasiannya Nabi kada diherani ya Allah. Assalamu alaika, salam atas pian ya Rasul. Berarti Rasul itu di mana? Di hadapan. Kenapa kita kada meherani? Inilah kebodohan kita. Nah, kita mengakui itu kebodohan kita. Kebodohan kita. Assalamu alaika itu kan salam. Assalamu alaika, salam atas pian ya Rasulullah. Rasulullah itu di mana? Di hadapan. Kita yakinkan Rasulullah itu ada di hadapan, di hadapan kita. Nah, berarti kalau kita di dalam sembahyang kaya itu kawa dua kali nah, kawa dua kali Bib ai. Tahiyat awal, tahiyat akhir, berarti dua kali mahadirakan Rasulullah nih, maingatakan Rasulullah. Berarti kalau nya lima waktu berarti 10 kali. Nah, sudah lumayan. Amun ulun tadi tuh minimal sekali. Berarti lebih banyak mengingat nang lain. Mengingat yayang kah? Mengingat utang kah? Mengingatakan gawian kah? Mengingatakan hujungan kah? Mengingatakan kayapa supaya nyaman hidup kah? Macam-macam. Tapi Nabi dilupakan. Nih kita nih kaini nah baik balah. Kita nih masuk surga. Mudahan masuk surga berataan. Cuma sebuting, minta sebuting aja, masuk surga malihat lawan Rasulullah. Itu nang bahaya nih kalau pina kita masuk surga, umpama nih lah Rasulullah tuh kada kenal. Siapa nyawa nih jar? Siapa nyawa nih jar? Siapa nyawa nih jar? Siapa? Nah, kenapa? Kita kati mengganang. Kati mengganang. Nah, jadi waktu sembahyang itu minimal dua kali nah. Assalamu alaika ayyuhan nabi, itu Rasulullah. Yakinakan Rasulullah itu ada di hadapan kita. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Ada seorang Habib, lupa ulun ngarannya siapa, Bib, pian ingat kah? Ada seorang Habib min auliyaillah, sidin bilanya sembahyang Bilanya kada dijawab sidin salam Rasul, salam sidin ni nah, sidin tarus membaca, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kadada suara Nabi ni menjawab, sidin baca pulang, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kadada jua jawaban Nabi ni, kadada. Sidin baca pulang berulang-ulang sampai terdengar di telinga sidin Rasulullah itu menjawab salam sidin. Hanyar sidin ampih. Nah, oleh karena itu, mudah-mudahan kita di sembahyang barang dua kali dalam sembahyang, tahiyat awal, tahiyat akhir. Jadi, "Assalamu alaika." Hadirkan, yakinakan Rasulullah itu ada di hadapan kita. Di luar daripada itu, ya, waktu santai kah, waktu kayapa kah, ingatakan Nabi. Hati kita tuh kayapa? Munnya kawa jar paguruan ulun tuh, hati itu bakiau, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah." Dikiau. Belajar ya mangiau, ya Allah. Belajar mangiau. Jangan tapi mengatakan nang lain. Jangan tapi mengatakan nang lain. Karena kita bilanya kita bulik meninggal, kita nang kita tamui itu kada nang lain. Nah, itu nang harapan kita. Belajar mengiau. Ya Rasulullah. Ada kesempitan, ada kengalihan, ada kegundahan, ada permasalahan apapun, Rasulullah itu kunci dunia akhirat. Rasulullah kunci dunia akhirat. Munnya kawa dalam keadaan sendirian, menyerongan, hati kita, ya Allah, ya Rasulullah, bantu ulun, ya Rasulullah, bantu ulun, tolong ulun. Nah, dikiau. Dikiau. Kenapa? Karena Rasulullah itu di pikiran, di hati sidin tuh kadada nang lain selain daripada umat. Rasulullah kan memikirkan umat. Umat nang dipikirakan Nabi, nang disayangi Nabi. Nah, kita umat ini nah belajar maingatakan Nabi, bersalawat lawan Nabi, cuma jangan lupa hati mengganang lawan Nabi, kiau Nabi, ya Rasulullah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala maampuni dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita barataan. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ke dalam hati kita, ya kah, ada perasaan cinta kepada Allah. Diingatakan, Allah tuh diingatakan, ya Allah, ya Allah. Seakan-akan kita tuh kadada nang lain lagi. Nah, lain pada Allah. Kemudian hati kita mudah-mudahan diberikan oleh Allah, ya kah, ada perasaan kita ini untuk ingin cinta. Cinta, sayang, maingat lawan Nabi. Ya kah? Dikiau Rasulullah. Nah, mudah-mudahan dengan demikian, mudah-mudahan iman kita makin dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa kita dikuatkan oleh Allah. Mudahan iman kita ini, ya kah, senantiasa dijaga, dipelihara oleh Allah, kada dicopot oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan dengan iman yang sempurna, hidup kita beriman, mati membawa iman yang sempurna. Mudahan kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, ampun maaf dunia akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Ila hadratin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Assalatu wassalamu alaika ya abati ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya abati ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya abati ya Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والتوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين لهم الحسنى وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وعلى آله ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تبارك الله منكم.